Alors, salut tout le monde. Aujourd'hui, on va pas parler de plantes, mais on va parler un peu de mon village parce que je parle toujours de mon village et de mon jardin au sud-Liban. Ça, c'est la maison. Je présente ma maison. مرحبا اليوم ما بدنا نحكي عن بلانت. اليوم بدنا نحكي بس لأنه دايما بحكي عن بيتي بجنوب لبنان وهيك وجنينتي. اليوم بدي أفرجيكم بس على شوي من الجنينة وشوي من الضيعة. أكيد ما في يصور كل الضيعة. Bien sûr, je vais vous montrer un tout petit peu mon jardin et un tout petit peu mon village. Je ne peux pas filmer partout dans mon village, mais voilà. Mon village au sud Liban. ضيعتي جنوب لبنان الساعة 5:30 الصبح. Il est 5h30 du matin. Mon jasmin qui a près de 12 ans aujourd'hui. ياسمينتي عمرها تقريبا 12 سنة اليوم. في بلبل عم يصفر. Il y a un bulbul qui est en train de chanter là. Je sais pas si on entend bien. هيدي الميلة التانية. Ça c'est de l'autre côté. Au fait, tout au fond, derrière, ça c'est le Liban. هيدي لبنان. بس لورا, on la voit pas maintenant, on la voit pas là. Mais derrière les montagnes, c'est la Palestine. ورا الجبال هونيك فلسطين. بس ما بتبين من هون. وورا ça c'est mon village. Derrière mon village là, بعد ضيعتي تقريبا في ورا هيدا الجبل في أنا الجليل. أنا الجليل هي ضيعة يلي حول المسيح الماء للنبيت. هي أول معجزة للمسيح. Derrière la montagne là, c'est un autre village qu'on appelle Cana de Galilée. C'est le village où Jésus a transformé l'eau en vin dans le mariage de Cana. C'était le premier miracle de Jésus. Bien sûr, le groupe électrogène du village parce qu'on a un problème d'électricité au Liban. هيدا الموتور تبع الضيعة لأنه عنا مشكلة كهرباء بلبنان. أكيد اللي بيعرف لبنان بيعرف. هون كان في مثل بركة مي عاملينها من كتير زمان، من 1000 سنة تقريبا. كانوا يجوا الرعيان يشربوا البقر تاعولهم وهيك اشياء. هلا دملوها، عملوا بدهم يعملوا نافورة ويزرعوا حواليها. Ici il y avait un genre de petit lac, une petite piscine, quelque chose comme ça, creusé par la main il y a près de 1000 ans environ. Bon là c'était juste les bergers qui venaient abreuver leurs vaches, moutons et autres. Bon là mais ils ont fermé et ils vont mettre des plantes, des fleurs et autres, et ils vont faire une petite fontaine là. Voilà. Ah là, j'ai oublié de vous dire. Vous avez vu ça, l'autre qui est là-bas, et celui-là. Ce sont des puits, autant, bon, comme la petite piscine là-bas. Il y a un dans la place du village aussi. Bon, celle-là elle est devenue un petit jardin pour les enfants, pour jouer et autres. C'est des puits creusés. Bon, il n'y a rien, c'est juste un puits, il n'y a rien du tout. Ils ont fermé pour ne pas que quelqu'un tombe à l'intérieur. Au temps des croisés, donc on parle de 1000 ans, 1200 ans. Tout simplement parce qu'en face de nous, le village d'en face, il y a le château des Chevaliers du Tauron. C'est un château de terre sainte. Qui protégeait la ville de Jérusalem comme le Beaufort. Donc par qui sont le Beaufort, il est pas trop loin aussi. Et là, ici, c'est des puits. Ils utilisaient ça pour de l'eau. Ils utilisaient l'eau du puits pour faire des trucs de vin et autres. Là, où il y a la nouvelle terrasse,
En bas, il y avait genre un creux, une petite galerie, quelque chose comme ça. Bon, une petite place creusée aussi où il installait le vin, les poteries et autres. Et on a plein de poteries partout. Je vais vous montrer quelques poteries que j'ai ramassées qui datent près de 1000 ans. Je vais vous montrer le chevalier du Tauron. Je vais aller de l'autre côté du village parce que de l'autre côté du village on voit le château. كنت عم بقول انه هول البيارة هلا سكروهم مشان ما حدا يوقع فيهم على ايام الصليبية. يعني عم نحكي عن مثل هيدي البركة اللي كانت هون وفي وحدة بالساحة بس بالساحة الضيعة بس سكروها هلا مسكرينها لانه عاملين مثل جنينة صغيرة للأولاد بيلعبوا لانه بتجيب برغش وبتقرف وهيدا. هول على ايام الصليبية كانوا يستعملوا هيدا ليعملوا مبيط وهيك اشياء. وعندنا كتير فخار مكسور وين ما كان. انا عندي منهم لميت منهم حطيتهم بجنينة حتى بمطرح التراس الجديد اللي عاملينه تحته في مثل مغارة صغيرة. هي مش مغارة هي مثل مغارة انجأ 3 امتار يعني. بس كانوا يحطوا الفخار والمبيت وهولي لما كانوا يستعملوا مدري شو كانوا يعملوا لانه هيدي تابعة كانت لقلعة تبنين شوفالي دي تورون اسمه قلعة تورون اللي بتبنين بوجنا هون. حفرجيكم عليها. بدي اروح من ميلة تانية على الطريق لأقدر صورها لأنه من بيتي ما ببين لانه هي اصلا هيدي كانت شو اسمه كانت قلعة صليبية كانوا يحموا فيها مدينة القدس اللي هي بيسموها هالمنطقة هون تير سانت لأنه كمان مثل لأنه مش بعيد كتير في قلعة الشقيف. وقلعة الشقيف نفس الشيء نفس الموضوع مثل التورون كانت موجودة لحماية القدس مدينة القدس على أيام الصليبية. شو كمان لانه نحن هون بمنطقة الجليل الشمالية. Nous, mon village, nous on est en Galilée du Nord. Ouais, la Galilée n'est pas seulement en Palestine, mais aussi au sud Liban. يعني الجليل مش بس بفلسطين كمان بلبنان. احنا هون بمنطقة جليل الشمالية. اوكي ها وهيدي انا حاططهم هون. C'est moi qui les ai mis ici. كان بس لانه رسم اشياء فينيسيان عليهم. Des trucs phéniciens tout simplement. J'avais écrit des trucs, bon, avec le soleil, je vais refaire ça. Tout simplement, je voulais faire un petit jardin phénicien sur mon cèdre. كما نعمل اشياء فينيقية وهيك تحت الأرزة تاعولتنا اللي هي رمز لبنان. وطبعا فينيسيا هي لبنان وجزء من فلسطين وجزء من سوريا كمان. بس المنطقة الأكبر هي لبنان. Même si la Phénicie il y a une petite partie de Palestine et une petite partie de Syrie, mais la plus grande partie c'est le Liban. Ok. هول الفخار هو فخار كتير قديم حتى طلعوا. C'est des très vieux poteries. Bon, c'est des morceaux, il y a pas il y a le 20K qui pousse partout. Le 20K بتعبي الدنيا. شفتوا؟ Eid مثلا. Regardez un peu. Ça c'est pas fait maintenant. Celui-là. Ah. شفتوا؟ هولي فخار كتير قدام. هاي قطعة منها كمان محجرين قد ما قدام. Voilà. Bon. On a toujours un tout petit mur là ici. Il y a encore des pierres taillées. C'est taillé, je pense qu'ils étaient exposés l'un sur l'autre. Bon ben, voilà. C'est tout ce qui reste. Hein. نشوف حيط صغير بعد. حيط صغير محطوط كان. وفي حجارة مقصوصة بالإيد. لأنه كان بعتقد كانوا حاطينهم فوق بعض. في كتير هونيك. طب هذا كان كل شيء باقي من المنطقة هون يعني.
Ça c'est le puits, bon il est fermé hein. On le voit, le trou il est là. El Joura, Taba Albir. Et voilà. Regardez comment c'est taillé. Voilà, je sais pas il y avait quelque chose qui devrait s'arrêter. Ah, ça pique hein. Quelque chose qui devrait s'arrêter. Au fait, il y avait l'équipe Mahfoura. المفروض هيدي la roche là-bas c'était dessus. هيديك كانت موجودة فوقها مثل بيت صغير بس اجوا طبعا الآثار اللي فتشوا على آثار les affidés ils sont venus chercher s'il y avait les gars qui font les fouilles et autres là. Ils ont poussé ça et ils ont laissé ça là-bas. Ils pensaient qu'il y avait de l'or ou quelque chose. Ils sont tellement cons. الغابة فاكرين انه في ذهب هون قال على اساس الملك عايش هون comme si le roi il vivait ici. Quel con. Un deuxième puits encore fermé. واحد التاني مسكرة بير تاني. في هونيك il y en a plein, il y a plusieurs puits là. Et voilà. Tout au fond là-bas, celui-là, c'est le château du Toron, chevalier du Toron. هيدا اللي هونيك فوق هيدا القلعة الصليبية تبع تبنين Toron. On voit pas très bien, il y a le brouillard في خطيطة كمان. C'est là. On a près d'une quinzaine de châteaux croisés au Liban, surtout le Liban. عندنا تقريبا فوق ال 15 قلعة صليبية بلبنان. فلبنان دولة كتير غنية بالحضارات بالاشياء الارchéologiques. يعني le Liban c'est l'un des pays les plus riches en civilisation. Donc si vous voulez visiter le Liban, alors moi je vous conseille. إذا بدكم تعملوا سياحة أنا بنصحكم بلبنان. Et voilà le château. Alors là, c'est de l'autre côté du village, c'est chez mon oncle. Il va bientôt faire nuit, coucher du soleil. Là. Je vous montre un tout petit peu. Ça c'est la maison de ma tante, celui qui est en bas. Voilà. هيدي بنت خالتي بيت خالتي اللي تحت. عم فرجيكم على الميل التاني من الضيعة. هون أنا عن خالي هلا مع غروب الشمس. Et là, il y a des ruches. هولي نحل. هون بيوت نحل. Oui, ok, il y a la mosquée. C'est normal, nous sommes un village chiite au sud Liban. هون في الجامع لأنه نحن ضيعة مسلمة شيعية بالأحرى بجنوب لبنان. Avec les plantes de mon oncle et son potager, son petit potager de rien du tout. Voilà. الزيتونات خالي مع البوتاجي تاعولو الخضرة تاعولته طبعا كتير صغار ما في مشكلة ما في ولا شيء. أنجاك محبة. وهيدي أنا الجليل. C'est Cana de Galilée. C'est la grotte هيدي المغارة. C'est la grotte où Jésus a fait son premier miracle. Une deuxième photo. واحدة تانية. Et là j'ai une seule photo mais il y en a plusieurs quand vous partez. C'est des sculptures sur des apôtres, des sculptures sur des apôtres. هول حافرينهم تلاميذ المسيح على الحجار. C'est sur les roches. Ils ont près de 2000 ans. C'est au temps de Jésus de toute façon. عمرها تقريبا 2000 سنة. هي أيام المسيح. مش بس هي عندي صورة واحدة بس في كتير منهم. هيدي بال 91 لما خلصنا البيت لأنه عمرنا بال 90. C'est en 91 parce qu'on a construit la maison en 90. Et là la maison est terminée en 91. Voilà. Et ça c'est la petite piscine dont je parlais là. هيدي البركة اللي كنت عم بحكي عنها.
هيدي بالحرب ال 96, c'est en 96, la guerre de 96 avec le dieu de la paix, comme on l'appelle, comme l'ONU l'appelle, Israël bien sûr. هيدي من حرب مع إسرائيل بال 2096 ضرب البيت عنا. Ils ont bombardé la maison. Ça c'est le rocher là, voilà vous avez vu. Ici j'avais 15-16 ans environ, كان عمري 15-16 سنة تقريبا.